Bismillahir Rahmanir Rahim. Hoór membar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buli. Ere yián tó Borma zubanor hóbor. Tarík óilde 19 tarík Januari 2026, goto hailla tarík iya, aijja 20 tarík malla. Midiya ibáttu hoódde hondilla, beci deri óite Rohingya koumore military hókumote zulum gorí aite aite ahéri Rohingyar genocide or mamala yián loi military hókumot ottu de asé, Min Aung Hlaing ottu ICJ court or maze case or mukabela gora fore. Yar baade mouka ibá loiyóre de asé, Rohingyar masala yián loiyóre fura Borma mulukor zedún military hókumotor zulum háiye, oinno oinno koum ókkol, iín bekkún Rohingyar masala yián loi mouka ibá loi de asé, military hókumottú ziti zaibar ekkán mouka. Military hókumotore félaibar ekkán mouka hoódde. Buzón né? Mane sirif Rohingya no, Rohingyar masala yián loi zeduggún koumore zulum goijjé e zaleme, beci deri óite, iín bekkúnottú nejat faibolla buli ere ibá uggúa mouka en hoódde. Buzón né? Te yar baade military Min Aung Hlaing hókumot de asé, ehón dáibolla buli íte rasta ókkol tuaibó, afá ókkol tuaibó. Mane neeli dáibo illa. Ibá ei sab ibáttu. Íte dáibo illa, dáibolla, neelibolla, mane rasta tuaibó de ki ki goríbo hoite gele, ehón dhaáttu átiyar dóijje de party ókkol, PDF ókkol, PDF ókkol lorai gorédde, military loi iín hár zagar maze military ókkol hoçer. Dhaáttu intu hoçi aiyér. Ar dhaáttu ICJ court ottu de asé, mane kéñsi felaiyé ítare. Te mouka ibá loiyóre híte dáibolla buli ere, mane rasta ókkol nelaibó de, koume koume fosad bazai diyóre de asé, endilla tura di agor dhoilla, íte de asé fosad ókkol bazai dibo, iín de asé public ottu úciyar táa foribó. Bidu ludu ókkol ottu iín úciyar táa foribó. Agor dhoilla military hótom maze aiyóre tuáñra koume koume fosad no goijjó, military de asé mind thík goríbo age zaiyóre, mane koume koume fosad bazai di, íte dáibolla ekkán rasta tuaibó en hoódde. Tóile ahérittu abbar hoódde, ibá mouka ibá, Rohingyar masala yián loiyóre, bana sirif Rohingya koum no. Rohingya, Borma muluk maze zedún koum ókkol asé, bekkún military zulumottu azad óibolla, military zulumottu ziti zaibolla, military félaibolla, hé, ibá uggúa mouka en hoódde. Buzón né, mor bái na? Dara Burmese news ot aró bout siyon siyon hotá ókkol hoiyé de asé. Fúno, iín fúno de hotá, iín fúniyóre ibrit hásil gorí de hotá. Tóile ebar buzá foredde mor murubbi ól. Eddahottú military hókumot Min Aung Hlaing ola de asé, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre ICJ court or maze mamala soler. Héçe military torfóttu zaiyé de tará ulda sida bout dhoilla hoibó, iín yar age hoilam. Iín no fúnibo héçe. Eddahottú Rohingyar genocide or mamala ICJ court or maze soler. Ar eddahottú Amerikaye 121 million dollar Bormalla buli diyé de, iín halla diyé de, zará héçe PDF ókkol gorér, military hélaf abas ókkol tuille, átiyar dóijje party ítaralla, CDM gorér ítaralla, ar hásaton Rohingyar ziín masala asé, refugee ókkolor ítaralla 1 million hás hoói diyé. Ere hon hon dame hodún hodún dibo, híyano hoói diyé. Yar baade hásaton NUG Hawaii hókumotolla hásaton. Iín dibo de, ódode NUG Hawaii hókumotor andare dibo de yián dehá zar. Buzón né? Te añí yar age yó ekkán icára gorí hoilam de asé onoráre. Military hókumotore honó hálotor maze Bormar maze thoito no dibo. Buzón né? Military re e duniyai mani no loibo, ibá Bormar hókumot en hoiyóre. Mamala ibár maze, sakka gúri aiyé de ibár maze. Hé, military hókumotore félai dibo hámaha. Ere chance or maze dehá zadde NUG Hawaii hókumotore duniyai de asé accept goribo Bormar hókumot hoiyóre. En mikká lage na atti. Atti endilla óiye be hon lage. Tóile ere zin ham ókkol óiye Amerikar torfóttu plan gúri aiyér. Ibár maze dehá zadde military hókumotoró no raibo. Ar Mog bagi ókkole zine kobza goijje, Mog kobza goijje hoiyóre de asé tará Mogor dec banaite sar, iín honodin ói no faribo, óito no dibo. Ódode hókumot Bormar óibo, hé, military hókumotore, hókumottu tokto ulot gorí di, NUG hókumotore aniyóre de asé, ere hókumot buli hoiyóre duniyai accept gorí, Rohingyaró ítarar átor maze repatriation goráibo de héndilla dehá zar. Buzón né, mor báiyain, Allar hañsé dua goró. Añára Rohingya koumottu ki ladde, añárattu dec alok gorá foredde no. Añára hók saidde, añárar hók zeén tará hári loiye, dahait ókkole. Añárar hók yián wafes diyóre, añárar zaga zomin, añárar zin nuksan goijjé, añára hín saidde, añárar decór maze, añárar Arkanor maze zai, oinno oinno koumor dhoilla, uggwá azadi zindigi Rohingya ókkolor aidde nosol nosol, azadi zindigi guzar goríbolla saidde, gulamittú azad óibolla saidde. Añárattu yián ladde. Hotá buzón né mor bái? Ehón chance or maze dekídde NUG Hawaii hókumot Bormar mani aiyédde agami hókumot bonibar endilla Allah Allah. ói aiyédde, Amerikar torfóttu gorí aiyédde endilla dehá zar. Militari boma gorédde, midiyar yián gorédde. Te yiánor maze Gambiyar torfóttu ICJ maze cáulic ókkol fúnai diyé Bormar hélaf. Rohingya ókkolore Rohingya hoiyé, decótta hoi no mane, enang ja siza gáppiya no de, ítarare limit táppiya goijjé, gór bari furai di felaiyé, gura gura fuainde onno mela maijjé, maiyafuaindore rape goijjé, ei wagaira wagaira zin fúnaiye, ítarar fúnanir maze inde fúnai felai baade, Bormar torfóttu giyé de zin asé, Kukulai. Íte, ítar boyanor maze, ítar cáulic fúnai de ere, íte ki hoiyé soya? Ó Gambiyar hélaf. Buzón né? Te ere, hoile cúrur maze hoódde hoódilla, Arkanor maze hoóde, NVC card loiyé de manúic 2,50,000 foijjonto asé. Arkanor maze foila cúrur ere Gonzingor maze hoódde. Arkanor maze naingaza, nani, decór bútore NVC card loiyé de 2,50,000 foijjonto asé. Nizottú lekédde, mani, Rohingyar zin de asé, activity gorédde asé, loksa gorédde, ítara PR donor zoriya, ítara de asé PR donor zoriya, golot solot hóbor ókkol hoónor zoriya, Musolman ókkole naingan de asé, siza gáppiya, NVC card hoódde yián de asé, no lodde, cóuk no gorédde yiánore inkar gorédde, en hoiyóre militari torfóttu zennúa, Yedon Winji bóle íte. Ó Kukulai hoódde íte ICJ court or maze asé, fúnaiye de yián, fúnaiye de yián. Ar foila cúrur maze hotá arbar hoói de yián hoiyé, 2,50,000 foijjonto decór bútore Musolman ókkole NVC card loiyé de asé. Baki gíne no lodde, bar gule zine loksa gorér, Rohingyar murubbi ókkol. Ítara de asé, ulda sida golot solot hóbor ókkol hoónor zoriya, militari hélaf, hoóde, maincé Musolman ókkole nainga siza gáppiya NVC card hoódde yián, cóuk no gorér, yián loibolla bóli dorhás no gorér, ar yián ar loibar inkar gorér, en hoiyóre, Kukulai hoódde bái ICJ court or maze fúnai hoiyé en hoódde. Ar nizottú hoódde hondilla, Arkanor maze Musolman ókkole, Musolman ókkolore, Borma militari limit táppiya goijjé hoiyóre Gambiyar torfóttu de asé APB saiyar, te yá yó ICJ maze zin de asé, fúnaiye. Zaniya? Mani ICJ, ya, Gambiya de asé, ICJ maze de asé, zin ziyan mamala salar, mani militari hélaf eriya. E militari torfóttu zennúa kuz ligiye, Kukulai hoódde híbaye, goto hailla Januarir 16 tarikor din, cáulic híbaye fúnaiye hoódde. E hotá iín hoi, óttu hoi din híbaye fúnaiye hoódde. Gambiya zan, Rohingyar mamala salai zar. Yiánor, mani, juwab maze íte iín hoiyé hoódde. Kintu aró lamba gorí likké, hoóde Gambiyar héçe zin cáulic ókkol fúnaiye, eçe de asé, Bormar Musolman ókkolore naingan de no de en hoiyé. E decótta hoi no mane, en hoiyé. Toi ar de asé, Kukulai yiánor juwab maze hoódde hondilla, NVC card or mutallek, NVC card or mutallek, hoóde, Kukulai hoódde híbaye e fúnaiye diye. Buzón né? Ó Gambiyaye naingan de hoi no mane hoiyé de Rohingyar uwa, yiánor de asé, juwab maze yián hoiyé de, óttu hoiyé de, yián hotá ekkán. Te nizottú aró hoódde hondilla, Arkanor maze, Arkanor uttore Bengali ókkol, beca beci Bengali ókkole hoóde, NVC card ókkol loibolla bóli inkar gorér. Hoóde kissú Bengali ókkole hoóde, NVC card olla bóli hoóde cók goijjé. Ar kissú iyó de asé, mani, inkar gorér, híyanore no lor, en hoódde eriya. Te yián kittú loibo? NVC card hoóde yián ki zinis yián de fura Rohingya zane, fura duniya zane. Yián ki decót ekkán né? Yián ebbere baáttu goille de yián, tuñí nize baze kera gorí sign gorí loiba de, tuñí baáttu goille de yián. Yián koume keéngorí loibo? Toi eçé Kukulai zin hotá hoiyé, ín kanuni lode hotá né? Rohingya uggúa tariki, tammaiya total ói, historically, Rohingya uggúa Arkanot de asé, uggúa nosoli koum. Tuáñra Musolman báiyore, Musolman buliyore, ettorfiya zulum goríyore, beci deri óite de asé, haçi mari de asé, genocide gorí duñraiyó. Aró hoódde hoódde añára naingaza siza gáppiya didde Bengali ókkol, iya ókkol no lodde. NVC card yián, yián naingaza siza gáppiya billa. Dehá zai, yián kittú loibo? Te eçé aró beci lamba likké, añí eddur lamba no zair, zará Burmese fori zano, fori zaile buzi fariba. 2,50,000 foijjonto maincé loiyé hoódde. Te loiyé de manúic eçé decór bútore asé, Hodún asé, 2 lak foijjonto tokriban táit fare hoór. Te ar kissú manúic eçé kempot aiccé, ar kissú manúic embassy gatala cók buijjíl de asé, ín tin eçé clear gorí leikkó. Almuhim, eçé yián de asé, ó Gambiyar torfóttu ziyán solve hísabe na, yiánor hélaf Bormáttu giyé de zibá kukulanga hoór tiya, egún zade ín eriya. Ítara yián boyan diyé de, ulta sida boyan ín diyé de eriya. Te eçé onora añára bekkúne buzí fari, Bormár torfóttu ín solve hísabe zin fúnaiye. Ín ki kanuni lode hotá? Hé hoó ze. Ín ki kanuni lode hotá? Rohingya koumore foila cúrut ekkán buzó bana. Decóitta hoiyóre decóitta no mane, Rohingyare Rohingya hoi no mane. Hoódde hotá yián. Ítarare embassy kat dóra de yián. Ín duniyar kanun mozin, ín law mozin, ín borabor óiye né hotá yián. Kiyólla no, ín Rohingya hé decóitta, e decór uggúa tane tane lumiyó de yián, yar agor sobut asé. Briticor zomanar hotá no hoi, yar agor hotá no hoi, biyan ókkolor zomanar hotá no hoi. Borma hókumot faiyóre, Borma boicó Aung San e hókumot faiyóre, ónu raza ói baade, ónu yé nize baade asé, Rohingyare Rohingya hoiyóre mani, e decóitta uggúa, oinno koumor dhoilla uggúa, ibá yó uggúa añárar decór maze, tane tane de lumiyó, Rohingya tane de lumiyó hoiyóre, ekkán neme alek goríyore de asé, ekkán alek goríyore de asé, Meyu Kreng hoiyóre zagar nam di, ín Rohingya koumor decóitta, Mount Busin or así dong loiyóre, Meyu Kreng hoi ekkán nam di, baade ítarare radio maze de asé, oinno oinno koumor dhoilla hóbor hoibolla Rohingya zubanor maze, héndilla uddá mouka di, hár hókumotor idarar maze de asé, Rohingya ókkol sóri loi, pulic óite oinno oinno idara óite, bekkúlla sóri loi baade, military hókumot uçí aiyóre aste aste hári loite, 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 bekkún hári loite, loite, akérit de asé tuáñra bekkún hári loi, genocide gorí haçi mari duñraiyóre baade, embassy kat loite hoódde yián, yián duniyar law mozin, yián luwa zade hotá né. Ín gura fuainde hoibo na hotá ín. Toi ínore no buziyóre hodún bái dere hoódde Rohingya hók no faibo, Rohingya hári giyói, Gambia hári giyói. Ín tuñí ki buziyóre hoódde hotá yián? Ehón zai. Ehón Amerikar torfóttu zennúa gorí aiyér, to plan ore bodoli félaibo. Edde ttu Min Aung Hlaing military hókumotore ICJ court or maze kési félaiye. ICJ court or maze. Ar edde ttu Bormar maze, deikkó de 121 million dollar dibo. Héçe hátiyar dóriyóre military loi tolan gorí de ítara ladde. Ain oiye hawaiye hókumotolla, Rohingya refugee ókkolla 1 million. Hoi diye. Buijjó né? Tóile military hókumotore tiyai di dibo re. Ín Amerikaye foila Bangladecor maze gil diya gorí felaito. Ére tuáñra sinare dekíye Amerikaye hoódde no. Plan ore firai di, ítara de asé, ehón ítara faribó de endilla torika lai ére gorí duwa. Hotá buijjó né aijja? Cúkran, assalamu alaikum.